nii on alanud siis Vladimir Ivanovi mäng , millest teeb ülekande Delfi TV . PAF Open Pärnus , kolmas Futures turniir sellel kuul . ja loosi võitis Kanada tennisist . Out , 30-0 . selles mängus me tõenäoliselt näeme pikki pallivahetusi päris palju . ja eelkõige vähemalt Ivanov on selline mängumees , kes no nüüd oli hea tõrje . aga ja vastane lõi ühe palli sinna taha joonele , nii et sellest heast tõrjest ei olnud lõppkokkuvõttes nii palju kasu , kui esialgu tundus . 40-0 . tuletan meelde , et turniir on Pärnus , esimene turniir toimus Tartus , teine Tallinnas . ja see kolme turniiri tsükkel saab sel nädalal läbi . eestlastel on ka üks turniirivõit ette näidata . küll mitte üksikmängus , aga paarismängus , Kennet Raismaa koos hollandlase Niels Lootsmaga võitsid Tallinnas esikoha . no nüüd teeb Krainik topeltvea . hästi survestas vastast . võrgupuude oli . Ivanovi vastane on 23-aastane . korralik serv . aga lihtviga otsa . ja Ivanovil õnnestub kohe esimeses game'is vastase serv murda ja 1-0 juhtima asuda . mängija Kanada mängija on momendil 1315 on ta positsioon , aga tegelikult tema parim koht on olnud veidi alla kahe aasta tagasi , kui ta oli 624-s . ja tal on ka üks Futures turniiri võit 2013. aastast Mehhikos , paarismängus 2 võitu . nii et ikkagi selline vastane , kellega noh , lihtsalt jalutus ka ikka ei pruugi tulla . ja juunioride klassis on ta 61. positsioonil olnud . nimi viitab ka kanadlase puhul , et tal on siis kas siis Venemaa või võimalik ka Ukraina juured . ja põhitabelisse võitles ta ennast läbi kvalifikatsiooni . põhitabelisse pääsemiseks alistas ta alustuseks eestlase Henry Naela 6-2-6-4 ja seejärel ameeriklase Max Schnurri 6-4-6-4 . ja nüüd eksis Ivanov 15 tasa .
ja ka vastane on lihtsalt enamjaolt ikka satub surve alla . ja 30-15 paaris mängus Pavel Krainik on juba konkurentsist välja kukkunud koos Anton Richardiga , kaasmaalasega kaotsid nad vendadele Mattias ja Christopher Siimarile 6-2-6-3 . päris kindlalt . ja muideks Siimarid mängivad paarismängu veerandfinaalis Kristjan Tamme ja Dmitri Sitaki vastu . nagu enne sai mainitud , tänu sellele me igal juhul näeme paarismängus näeme ühte paari minimaalselt siis . Kennet Raismaa pole veel paarismänguturniiri alustanud , tal on täna õhtul koos Nils Lootsmaga vastas Clement Gens ja Peeter Michnev . tõenäoliselt päris selline tõsine vastane ja loodame , et see koostöö , mis Tallinna turniiril neil iga mängult mängule läks paremaks , et see klapp toimib ka Pärnus . ja hästi mängitud 40-30 . selle mängu võitja läheb kokku Mattias Siimariga . küsisin ka Ivanovilt enne turniiri algust , et kuidas tal küünarnukiga lood on . teatavasti küünarnuki valud segasid tal Tallinnas ennast maksimaalselt oma võimet tööle panna ja teatavasti kukkus ta veerandfinaalis otsustavas setis 6-7 kaotusega Jevgeni Djurnevile välja  nii et siin on hästi oluline ka see , kuidas tal siis tervislik seisund lubab mängida , esialgu on kõik , tundub korras olevat . 2-0 Ivanovile esimeses setis , servib Pavel Krainik , Kanada . ja topeltviga . 0-15 . no nüüd oli Krainikult hea serv luges sisse , kohtunik selle palli , vaatame kohe kordusest . jaa , puhtalt sees , siin ei olnud midagi . Ivanov korra nagu mõtles , aga tegelikult oli korralik serv ja 15 tasa . eks siis nüüd 15-30 . tahate sinna väljapoole krossi lüüa lühikese palli võrgu taha . korralik serv Krainikult . kaks head servi selles geimis teinud . 30 tase . nii ja nagu siin Pärnu mängudes on juba täna ülekannete esimesel päeval on traditsiooniks saanud , igas mängus meiega liitunud Pärnu tennisemaailma esindajad . ja mul on rõõm teretada Toomas Kuudat , legendaarsest Kuudade suguvõsa esindaja . ja ise ka olnud noh , ega sa oled praegugi , aga sa tõenäoliselt mängid tennist mitte nii tihedalt . aga sul on nii-öelda ka tulemused ette näidata , aga me sellest täna muidugi rääkima ei hakka . aga fakt on see , et sa tennist tunned päris hästi . jah , et ma nüüd nii tihedalt ei mängi , kui need poisid siin väljakul , aga tennisega . vormis hoidmiseks . ja seda kindlasti . ja vaatame selle punkti ära . ei , eks siis Ivanov ja Krainik lõpuks siis hoidis oma servi , aga breigiga on ikkagi Ivanov peal ja 2-1 juhtimas .
et ju fakt on see, et sa elad Sindis, kui ma ei eksi, või ütleme suviti. Ja siia on sinu eest vedamisel üra, et kaks tennise väljakut, nii et ja, see oli... isik on ikka sees. Ei, absoluutselt, et elu, kogu elu on läinud koos nagu tennisega erinevatel erineval viisil. Küll mängijana, küll treenerina, küll aktivist. Isegi kui ei tööta nii-öelda konkreetselt tennis juures, siis sa oled ikka selle. Ikka see pisik on nii veres sees, et... Kui annad käe, ja, siis... Jah, nii on ta läinud, aga kõik see on tore olnud. Et ei saa midagi nuriseda ja see tegevus meeldib. See on kõige tähtsam, et inimesed maksimaalselt tegeleksid asjadega, mis neile on meelt mööda. Ja tore on ju, et Pärnu on Eesti tennise elus vahepeal oli selline võibolla natukene selles mõttes mõte rahvusvahelise areeni ja võibolla vabariiklike suuremate võistluste puhul oli väike selline vaikelu periood, aga viimased aastad on Pärnus väga palju võistlusi toimunud ka rahvusvaheline nüüd juba, kolmas turniir, üks oli suvel, eelmine aasta oli talvel ja nüüd on jälle ning näiteks Eesti noorte meistrivõistlused mitu aastat ja järgmine aasta ka, ma tean, et toimuvad Pärnus, nii et Aga ma tuletaksin meelde, et aastatel 1995 kuni 2002 päris pikalt toimus ka Pärnus siis meeste 10 000 dollarise auhinnafondiga, siis oli ta satelliitturniir. Jaa, no teise nimetus on. Ja see oli ka 8 aastat järjest, mis siis Pärnu Kestlinna klubile oli päris selline... Päris hea taseme. Päris hea tasemega ja siis turniiril mängisid Andres Võsand ja Andrei Luskin ja Renie Bush ja oli noh see põllukond esindatud. Aga nüüd me näeme, et Ivanov on jäänud 0-15 taha oma servilt ja Ivanovi Achilluse kand on ju tegelikult teine serv ja nüüd ongi, et 0-15 teine serv. Vaatame, kuidas see serv õnnestub ja vastase tõrje. Oli hea väga pehme, aga õnneks eksib. Jah, suhteliselt lihtne viga. Ikka pehme serv, jah. See on, küsimus on ju selles, et tennises selleks, et seti võita, sul piisab ühe korra vastase serv breikida ja ongi see... seid käes, kui hoiad oma servi. Eriti kehtib see siis mida kõrgem mängus kõvalkattel. Jah, ja, siin on liiva väljakul on meel. Võimalused jah, rohkem. Aga nüüd oli korralik serv. No ikka laeb väga palju, kas esine serv või teine serv. Esine serv annab siin selge eelise servi ole. Jälle korralik esimesel. No jah, vastane on olnud 624 oma parimal kohal maailmedetabelis. Kõik suhteliselt tihe andmine käib, aga on näha, et ikkagi Ivanov on kuidagi kindlam. Ja. Kindlam ja ikka, noh, see teatav klassi vahe on tuntav. Nüüd on vaid see realiseerida. Praegu tundub küll, et mäng on Ivanovi kontrolli all. Et... Kuigi alles algfaasis, aga juba kui algfaasis, ikka, siis... Jah. Kui enne rääksime võibolla sellist Achilluse kannas, siis tegelikult Ivanovil näiteks tõrje on väga, väga korralik. Üks tugevamaid elemente. Kas sa tead, mis on olnud Ivanovi kõige kõrgem koht? 310 peaks olema ja sel aastal kus juures. Ma küll ütlesin peast praegu selle, aga ma arvan, ma... Kui mälu võib öta, siis ei eksinud, noh, võibolla kui mõne kohaga nüüd. Ja noh, turniiri võite endal ka päris palju, Futures turniiri võite, nii et... No, tunneb ennast suhtes nagu kalavees, 28-aastane ka ja kogenud mängumees. Ma küsiks sa pole siin seda, et Ivanov juba aastaid tiirleb siin Futuresi ja kui võtta see 310, eks on ju, siis ta ongi seal pendeldanud, siis nüüd võib öelda 310 ja seal 450 koha vahel. Aga ilmselt sa tunned Eesti meeste tennist nagu paremini või, et mis on siis see põhjus, et Ivanov ei ole nagu suutnud kõrgemale tõusta nüüd aastatega? Ma arvangi, et ma ühe nüansi ma tein ära, mängulise nüansi, teine serv. Ja, oleme Toomas Leiusega seda koos kommenteerid, selle ma arutanud, et just ongi see, et sa ja teise servi, ja ütleme, see teise nõrkus tähendab seda, et tal ikkagi mängus on vähe selline hea tõrjuja või tiheda mängumes, siis oht, et kaotud mõne korra oma servi on suur ja siin, noh, siis sa pead igal juhul murdma ka vastase servi, vähemalt sama palju või rohkem. Aga samas, rääkides heast tõrjus, siis tegelikult nüüd, noh, see võib-olla vahige küünar nuptada segas Tallinnas päris palju, siis Jevgeni Tjurni vastu veerand finaalis, kus ta kaotas, siis seal teel oli tohutult realiseerimata murdepall oli. See protsent oli kuskil 10 ringis tal.
realisatsioon . Justkui väike vasturääkivus , aga noh , seal vastane servis ka otsustavatel hetkedel päris hästi . ja muideks oli ka nii , kuidas öeldakse , vastase füüsis ka oli peale mängu nii , tal oli kolm vigastust praktiliselt , kui ma rääkisin , ja poolfinaalis Girmanti vastu , no mitte midagi , kaks geimi vist ainult see . kolm geimi . jah . aga noh , see käib spordi juurde . see teine serv , et miks ta siis nõrk on , et kas siis no, tuleks jõutrenni teha või on põhjus . no aga nüüd muuseks? On ju , noh , eks seal on , mina ei ole võib-olla nii spetsialist tehnilist , seal on kindlasti võib-olla ka mingi tehniline nüanss , aga ma ütlen , et oma selle taseme juures , oma see , mis ta on noh , ta üldiselt mängib reeglina välja ja ta on , ütleme , meil suhteliselt kindel niisugune Davis Kapper , et ütleme all oma võimete ta noh , seal peab olema mingisugune selline , kas siis ilmselge alavorm või nagu ma ütlen , Tallinnas oli tal ikkagi segas vigastus , ka nüüd on tal ikkagi , annab see natuke tunda . ja ta vist minu teada ta ei mängi ju paaris mängu ka ja see oli üks põhjus , et ennast hoida . no nii palju , kui mina olen Ivanovi mänge näinud , et ta ongi ikka , sa ütled õieti , et on ta stabiilne . just nimelt . see mäng on ikka ja targalt mängib . et nagu omal tasemel on ta kindlaks . võib-olla neid sähvatusi või häid võite no, võib, nagu, ja võib-olla nagu, vinnereid nagu, ütleme jah , et võib-olla kui sa enne rääkisid , et ehk nüüd see tennis on läinud nii kiireks , et võib-olla seal natuke oleks nagu, see tempo veidi jah , et ilmselt no mis minu nagu hinnang on , et see mäng peaks olema nagu tiba agressiivsem ja ründavam ja võib-olla ka seetõttu nagu mitmekesisem , et võib-olla üritad nagu võrku järgi tulla ja aga sul ongi see , et sul see ettevalmistatud löök peab nii hea olema ja ka võrgus ta ikkagi ei tunne ennast võib-olla siiski ka võib-olla jah , see võrgumäng , ütleme nii , et kui tal on need suhteliselt kindlad positsioonid , need ta lahendab hästi ära , aga Tallinnas vähemalt oli küll , et see ettevalmistav löök noh , see ei töötanud ja kui ta sunnitakse ta siis tegelikult , kui ta nagu nii-öelda ta sunnitud võrku tulema , siis ka ütleme , need lahendused ei ole alati kõige paremad , aga noh , kokkuvõttes ma arvan ikkagi no positiivseid külgi on nii palju rohkem , et aga jah , Krainik hoiab oma servi praegu 3-2. Et Jürgen Sopp on minu hinnangul ikkagi aktiivsem mängija , et on tugevam serv , on tugevam eeskäsi kindlasti . no Soppil ka sõltub jah , et kui tal esimene serv jääb , vist väga kiired katted sobivad Jürgenile , et teatavasti on nüüd Challengeri turniiridel , kolmese turniiri seerial , ühes oli ta finaalis . jah , nüüd me näeme praegu momendi esimest seti statistikat , noh , meil on , ütleme , 5 game'i juba mängitud ja me näeme , et vastase esimese servi protsent on suhteliselt madal , noh , Ivanovil on ka veel varu , aga esimeselt servilt punktide võit 67 ja me näeme teiselt servilt on Ivanov , mis nagu justkui räägib vastu meie jutule , on 80% võitnud , see protsent on tal kõrge . ütleme , kui nüüd neid protsente niimoodi uskuda , siis need on jah , näitajad on . aga vastane ei ole ka olnud eriti aktiivne Ivanovi teisel servil , et ta üldiselt jääb päris tihti jääb surve alla vastane , et nüüd kui ta on serv jooksis , siis oli võib-olla veidi lihtsam olukord , aga ta jääb ikkagi , kuigi me räägime , et Ivanov võiks olla agressiivsem , aga ta nii palju mängib selle mängu laiali , et vastane siin mitmel puhul on , enam ei saa asendit paika ja on eksinud . jah , absoluutselt , selline tagajoone mäng on Ivanovil stabiilne ja noh , teatud mängijatele sellise tempoga on see mäng mõjub , et ilmselt ka tänasele vastasele . ja võib-olla , mida Leius ütles ka , et võib-olla pikad mängud , kui on turniir ja on kõik mängud , no ütleme , et see jõuab kuskil kaugele turniiri ja mängud venivad pikaks , siis ehk võib-olla natukene ka tema mängustiil ja kõik on selline just , et kui servimisel ju ka väga palju väsimus loeb , et see võib-olla siis vahetevahel on siin ka reservi veel , mis , aga no mis meil tahta , et Ivanov mängib ikkagi tihedalt praegu , ütleme selline tenniseiga , et kaasajal , kuigi maailma tippus on praegu väga palju mängijaid , kes on just sellises vanuses vanemad , et ühtepidi võiks öelda , et nagu parim vanus isegi , et see tendents , mis vahepeal maailmas oli , et kus hästi palju tulid , kui Nadal ilmus välja ja et just noored tulid nii peale ja pühkisid vahepeal need vanemad härrad minema , et nüüd on tõenäoliselt see ootemoment maailma tennises ka , et noh , siin minevikust võib mäletada ju Boris Becker , kes minu meelest mäletamist mööda võitis Wimbledoni 16-aastaselt . ja siis keda sa mõtled ? Boris Becker . jaa , ei 17 oli . 17 , aga siis ta jah , noorim oli ta küll , jah Võib ja . võib-olla naistest Martina Hingis . jaa , no naiste tennis on natuke ka selline , kuigi nüüd on ka niisugune tendents , et
küll noori tuleb peale, aga... Aga mitte nii jõuliselt kui, ja, kui, ja, kui varem. Kui jah, see, selles ma olen, olen ühte meelt. Piisavalt hea serv väljakult välja. Jaa. Ja, kuidas see esimene serv jookseb, on ta ütleme, sellise taseme turniiril töötab, töötab hästi. Eks servil, no igal löögil on kaks asja, tugevus ja täpsus. Jaa. Et kui see serv on piisavalt täpne, siis ei ole ka sellist, sellist väga palju jõudu vaja. Nüüd läks pikaks. Aga selline libe seis selles keimis ja ongi näed teine serv vastane tõrjus punktiks ja nüüd on vastasel kaks murdepalli. Ja. Nüüd kasutas vastane Ivanovi nurga servi ära. Täpselt see, millest me oleme ja. Rääkinud. Sai kätte selline. Aga vastane jah, natuke vangutab peas, tegelikult on nagu oli, aega oli. Jah, aega et oli. See pikkus oli nagu hea, aga, aga küll jauti läks. Et, et, et tavaliselt ongi selliste ületõstete puhul, on tekitabki melehärmi see, kui, kui see, see lennukaar ja, on ja see õige. On õige, aga läheb külje peale välja. Ja, et, et tegelikult risk on just siin selles pikkuses või, või mängile noh, kättelöömises. Ja nüüd on... Nüüd oli natuke parem natukene teine serv. Riskis ja, ja. Jõuga, jõu, jõu mõttes, aga lühikeseks ei see servik. Aga vastane on agressiivsemalt hakkanud natuke mängima, jah? Jah, aga vastane on teinud sellise esimese analüüsi mängu käigu kohta ja teinud... Nüüd oli õnne. Kui, õnn soosib tugevalt. Kui näha, et, et, et taktika ei, ei toodnud edu, siis tuleb taktikat muuta. Et ja see, selles mõttes on näha, et ikka mõtleb, mõtleb, mõtleb platsi peal. Ja tasamäng oli küll kaks murdepalli Kanadasel, aga momentil tasakaal keimis. Ja. Ja näe, kogu aeg lõdvestab seda kätt, jah. Ja muidu see ranme just segast ja Tallinnas ka ilmselgelt tegelikult servimist kõige rohkem. Nii see mõtled künarnukk või? Jah, künarnukk. Künarnukk, jah. No nüüd ta ei ole nõus kohtunik otsusik. Sama kohtunik David Reier oli ka selles mängus, kus Ivanov kaotas turniirile ja seal oli, muidu oli kõik nagu okei, aga mängu lõpus oli paar kaheldavat otsust. Noh, tegelikult mõlema mänge kahjuks ja kasuks, oo, nüüd auti. Ja ütleme niimoodi, et seda oli näha ka praegu, kui mängu alguses mehed läksid loosime, siis need taustsüsteemid on huvitavad tegelikult tennises. Tennis on väga psühholoogia, mängib väga kontrolli. Absoluutselt, absoluutselt, et aga see on hea kool ka kohtunikule praegu, tulla nii-öelda olla kohtunik sellel mängijal, kellega ütleme, pilgud ei olnud kõige sõbralikumad Tallinnas, meenad finaalis. Ma ei usu küll, et, ma ei tea, ma ei usu küll, et nüüd nagu meelega mingit ära lugemist, ei, pigem, ei, pigem seda lihtsalt, ei ole. See on kõike, ei suuda ja, nagu kõike ja, näha. Ja, aga sa ei saagi see, see joone kohtunike pole, et see on nagu väga keeruline. Aga kus me neid kohtunike saame? Me saame ainult siis, kui me neid koolitame ja... Oh, nüüd vastane forseeris üle selle palli. Ja... No selle, selle keimi lõpus tuli nüüd Ivanovi kõrgem mänguklassi nagu välja. Et suutis võita 4 punkti järjest ja nagu initsiatiiv jälle oma kätte võtta. Ja 4-2. No tegelikult ongi, see üks preik on peal ja hoia ainult oma servi. Ja täpselt nii ta on, jah. Aga öeldakse, et oma serviga hoitakse. Tõrjega võidetakse. See ei, no see on klassika. Klassika. See on klassika, jah. Ja tegelikult, kui nüüd Ivanov võidab, siis on ju huvitav mäng meid ees ootamas. Mattias Siimar on järgmise ringis ootab vastas. Jah, see on. Vähemalt see on hea, et sellest mängust ja üks mängija on juba väljub kindlasti võitan eestlane. Ja teine asi on see, et paaris mängus on sama lugu, et üks veerand finaalidest on samamoodi, et kus on kindel see, et keegi jõuab meie Eesti tennisistides ka paaris mängus pool finaali. Aga see tähendab pelgiga seda, et meil on kokkuleppe, et igal juhul eestlaste mäng kantaks üle Delfi TV-st. Nii et mida edukamad on seda rohkem. Tennist on ka võimalik Delfi TV vahendada. See on muidugi väga tänuväärne, et Delfi on sellise
ja tennisliiduga koostöös , jah , et siin tegelikult ütleme nii , et see on nagu mõlemapoolne , et ja minu teada need statistilised näitajad , vaatajad on päris korralikult . ma usun ka , sest et paljudel inimestel ei ole võimalik tulla siia Pärnusse ja no üks ja teine on tööaeg , et 15 ei saa. Et ei saa ju kontorist või oma töökohalt ära tulla, aga heidat saad vähemalt kas või episoodiliselt. Ei pilku heita, seda ikka võib, et see vast nii ei sega, kui oleks siin hallis. No aga me liigume nii nagu Ameerikas on, et ja. Ameerikas väidetakse, et on juba peaaegu pooled inimesed on ise endale tööandjad. Ma ei tea, kuivõrd palju see statistika vastab tõele, aga ütleme, see liigub sinna suunas. Nii et ma arvan, et see ongi kaasaja selline tendents, et jah, see on võib-olla natuke nii reguleerida. Nii ja naa, et see on minu igapäev, ma töötan Eesti Kaubandus-Tööstuskojas, mis on Eesti suurim ettevõtlusorganisatsioon ja olen temaatika kursis, aga see on väga palju inimese loomuses kinni, et kas on sellist ettevõtja vaimu või ettevõtlikust või siis eelistatakse pisut sellist turvalisemat palgatööd, et noh, see on nüüd kuidas Estonian Airi näitel ei ole see nii turvaline. Jah, aga võib-olla Eesti Energia näitel on ta on turvaline. Nii, et jääb Pavel Krainik hoiab oma servi. Siin jah natuke võib-olla teeme kaks, noh, ma ei ütle, et jah, nüüd lihtsamat võib-olla viga oli Ivanovil vahepeal ja vaatame, kas on mingid muutused. Esimese servi protsent on mõlemil ikkagi madal. Öeldakse, et nüüd 65 peaks ikkagi nagu olema, 60-65% vähemalt. Ja me näeme, et Krainik on nüüd, kui ta saab esimese servi sisse, on ta 80%, et tegelikult no, see näite on tal hea. Aga teiselt servilt me näeme, et tõenäoliselt just see tõrje momenti Ivanovil jääta. No seal on 50% jäänud. Aga Ivanovil nagu ei ole suurt vahet olnud. Ega need numbrid, ütleme, seal juures oleks see lihtvigade ja puhtalt võidetud punktide statistika võiks juures olla, et see ka veel natuke vahetavale need protsendid, kui on ilmselged sellised anomaaliad, on nagu lihtsam nendest järeldusi teha. Jah. No nii, Ivanov 4-3. Ja see ongi see praegu ilmselgelt, see küünar rõks segab, tal oli täpselt sama Tallinna, see ei pikaks kogu aeg see seal. Ja tõesti võib olla, et praegu oli nagu selline ootamatult pikk viga. Mõlemad, jah, servid olid suured. Kuidagi väga väga pehme. Väga pehme siin serv. Üritab säästa ka ennast tõenäoliselt. Võib-olla ka, jah. Hea pikk madal lõige. Aga see Ivanovi löök oli ka muidugi maru lühike. Liiga lühike ja kerge, jah. Ja 0.30. No nüüd tuli serv. Jah. No nüüd õnneks aimas ära vastase löögi. See läks aimamise peale. Nüüd tuli hästi võrku järele. Kuigi see võib olla esimene volle jäi natukene, noh, seal oli võimalik kanadalasel, see punkt võita, aga aimas ära kanadalase löögi ja lahendas lõpuks enda kasuks. No väga oluline punkt, kolm murde palju oleks juba raske oma servi hoida, aga nüüd on 15.30. Jah. Väga hästi mängid. Jah, piisalt agressiivselt. 30 tasa. Et hoida vastane surve all. Eks ongi nii, et mäng peab olema nii agressiivne, et sundine vastane eksima. See kogu selle... Jah, sa ei pea isegi puhtalt ära lööma. Mõte ongi, aga lihtsalt jah. Ja ise mängijana, noh, et ongi, et olen tundnud seda ju väga palju kordi, et tugeva vastasega jäädki niimoodi nagu pressi alla, et mängutempo on nii kiire. Ja sul jääb endal ju raske otsida mingit oma lahendus, oma taktikat midagi leida, et
sa pead kogu aeg nii-öelda päästma. Et vastane lihtsalt mängib oma mängu peale. Auti hea serv oli nüüd välja väljakus. Tundubki, et sellise taga ei ole seal niisugune äärde liikumise pealt jääb jah ka Nadal jääb hätta. Jõuab küll pallini, aga... Jah, mängijad on erinevad, et on nüüd öelda, mõnele mängijale on probleem küljepeal jooksmine, mõnele ettepeal jooksmine. On... Muuseas üks huvitav asi, et kui sellised tennise algajad, siis öeldakse, et kõige parem taktika nende vastu on lühike, pikk ja niimoodi varieerida pikkusega eelkõige. Jah. See ettepoole jooksmine on reegel nagu raskem. On rohkem mäng, kelle ettepoole on raske joosta. Külje peale liigutakse parem. Aga on ka vastupidi. Aga Ivanovil muuses on ka sama asi, et Ivanov tegelikult ettepoole liikudes mängijad, kes teda tunnevad paremini, löövad talle sageli sinna tagage pooles, juks sinna servikasti keskele. Et tuleb sinna madal lõige. Ta on nagu nii ebamugav pall. Mm-hmm. Ja seda mängid, et noh, mitte tennise teadjale võib see tunduda, et oi, et noh, hea lühike pall, et mängijad. Ja nende pallidega on ka Ivanov ütleme, sageli hädas olnud. Aga hoidis oma servi, väike ehmatus oli 0.30 ja 5.3. Jõuab. Liiga lihtne. No nüüd oli õnne ka natukene, sest... Ivanovil see löök ja jäi väga lühikeseks, kui ta võrku jooksis, vaatame nüüd. Kuidagi saad nagu jalgu vaha löögiks. Et... Aga no Kanadas oli, kõik oli avatud, nii krossi võis lüüa, joont lüüa, kõik oli olemas. Aga eks siis ära. 0.15. Jaa. Jaa, kõik oli hea serviga algas. Hea näide heast esimesest servist. Läks eestke nurka liikus Ivanov. 15 ta saa. Oi, millise lõike võttis ka. Jah, ega ühest küljest on tänapäe mäng läinud küll selliseks võimsaks ja... tugevaks, aga samas on sellised ebamugavad... Tempo varieerimine, palli lentis, sugune põrge. Ebamugavad lõiked on ka päris keeruline võtta vastasel, et polnud üldse lihtne. Ja 35. Väga hea tõrja, ideaalne tõrja praktiselt. Aga ta on saanud need tugevad serid vähemalt mängu, et... Seda küll. Et see on nagu hea näite, et sa saad palli mängu ja kui sa saad palli mängu, siis on ikkagi kõik, kui lühikeseks jääb see tõrje või mitte, aga noh, annad vastasele ka võimaluse eksin. No nüüd oli super serv, see on midagi teha äs. Väljakust välja ja lühike selline väljakust välja serv, et on väga raske võtta. Tahtis jõuga panna, jah. Ja eksis ja tasa mäng. Aga see oli jälle, ta pidi hoo pealt lööma seda. Ja see oli küllaltki riskantne löök, et oleks minna nii ja naa. Palju sageli öeldakse, et sa raskes positsioonis üritad punktiks lüüa, siis seal peab olema selline mänguklass, siis et no nüüd hea väga hea serv on. Ilmselt Ivanov ootas ka servi teisele poole, et... Jaa. No nii,
hakkas väga krutis üle seal, tahtis kuidagi, jah. Ei. Topelt viga, jah. Mäng tase. Tead sa eelmise turniiride põhjal, kas Kanadale mängib juba kolmanda turniiri Eestis või tuli end sellele turniiri? Ta on jah mänginud, aga ma ei ole seda ekstra nii väga uurinud. Läbi kvalifikatsiooni pääses siia põhitabelis. Ah. Et midagi seal nii olnud ette näidata ei ole. Ütleme noh, kõik nii olnud näitajad ja loogika ütleb, et Ivanov on ikkagi mitte lihtsalt favoriit, aga no võt, nüüd oli lihtsalt. Ja. Lõpuni mängitud. Ja set pall peaks olema. Ja et oleks hea, jah, see ära võtta, sa saad oma serviga alustada teist seti. Sest see on see, kui sa alustad ja näiteks äkki läheb valvasti, et kaotad oma servi, siis on see 0-3 ohtu ei ole vähemalt. Et see ei jää nagu keimidega pikalt vähe. Aga vastane sai nüüd. Ja big serve. Ja. Tundus, et oli tegelikult valmis selle. Tõrjuma sellel poolel. Aga ikka ei hiljaks. Kaks korda sooritas väga hästi seda eestke lööki siia piki joont. Ja teine setpall. Vaatan ka siin mängijate liikumist väljakul, et Ivanov ületab oma vastast selle liikumise kiiruse ja osavuse poolest. Et super, ja. Super löök tahe. Ja tõrje oli ka hea. Tõrje oli ka hea. Ja sai kohe initsiatiivi ning murrabki vastase servi teist kordselt Ivanov ja võidab esimese seti 6-3. Aga tänu selle liikumisele, millest ma ennist ütlesin, et on Ivanov on nagu märksa paremini pallide juures ja pole liikumiselt nii palju. Ja ta saab selle jalade asendi paika ja täpselt. Ei ole hädas nii-öelda. Ja, ütleme vastase mängutempo peale Ivanov hätta ei jää või vastane ei pane Ivanovi nagu surve alla sellise mänguga, et seda teha peaks olema nagu kõvem mees vastas. Kõrval väljakul on letta seal Mikeelis Libieti seal match pall. Libieti seal kahel turniiril ju ei vedanud eelmise. Nii Tartus kui Tallinna turniiril loos viste kohe Dimitri Žirmantiga kokku. Valgevenelane, kes siia turniiril ei tulnud mängima. Ja ma arvan, see oli nagu võibolla tal algselt äkki ei oldki plaanis Pärnus mängida, aga noh, selline loosi ebainnes tegelikult ta vahepeal, jah, ta siis oli vigastus või midagi, ütleme, Libietis kindlasti ei ole noh, selles positsioonil, mis ta muidu on ja ma vaatame kohe, kelle Libietis mängib Ilja Lebedevi vastu ja Venemaa tenisist. Midagi pehme on see esine. Segas ka midagi, praegu inimesed siin liikusid. Ja. Väga hea pikk.
pikk löök võrku siin on tal aega jah, et Rainika vastu on tal võimalik, ütleme selline hea ettevalmistav löök teha võrku tungi. Äärepäänt oleks see punkt läinud nii, et vastane on ära kasunud Ivanovi ühe lühikese löögi ja tuli võrku. Aga õnneks see volle oli natuke pehme. Ja. Ta nagu lootis, et Ivanov ei jõua. Ehk. Aga päris kõrges punktis palli see lüüa. Ja hakkab vaikselt lagunema see mäng, jah. Jah, see oli selline frustratsioon juba sellises löögis. Lootusetus. Jah, et teen kõik, aga ei õnnestu. Aga ei õnnestu. No tal oli see moment esimes setis 4-3 peal, kui Ivanov juhtis, oli Ivanov oma servilt 0-30 taga. Et see oli see hetk, kus nii-öelda pakuti kanadalasele veel võimalust esimes setis ree peale saada. Jah. Oi, nüüd kiirustas natuke selle servi. Tõesti tundub, et servida mingi vigastus asi segab, et see päris ei ole. Aga see tähendab seda, et mida ring edasi, seda ja, keerulisem või see faktor hakkab mõjutama. Ja tal ongi kasulik tegelikult see mäng võimalikult vähese jõukuluga läbi saada, et mitte koormatage. Raske on mängida, kui sa tunned, et sa ei saa sooritada seda lööki, mis sa ise oled suutanud tegema. Praegu oli ka tegelikult ju platseeritud, oli serv hästi, aga kiirus oli madal. Ja Libietis võitiski Ilja Lebedevi. Arval väljakule, lätlane ka järgmise ringi. Ja. Vaatame, kas kordust ka tuleb. Ei olegi kõvasti vaja, vaid täpselt. Ja, no. Mängija praegu kahtleb küll kanadana. Ja 1-0 Ivanovil teises setis, aga kordust me vist ei ole. Ja. Aga ma usun, et see võis olla, et Ivanov nägi ka nagu servijana nägi väga, enne see kindlasti servis eraks koju juba kõndimine. Et... Praegu peab öelda küll, et mäng on nagu Ivanovi kontrolli all. Väga ekonoomne liikumine. Ja. Nüüd lähme servi. Ja see käsi kuidagi, jah. Ja kui niimoodi tagasi hoitud nagu oleks. Ja on näha. Selline tunne, et... Nagu poole jõuga. Eks neid vigu tuleb sisse nii või naa, et ilmeksimatult mängida ei ole võimalik. Absoluutselt. Sellist mängit ei ole, kas üldse eksi. No eile vaatasime Federeri ja nii ei meise mängu käisin vaatamas. Võtame selle punkti ära, hea serv, 30-0. Rist nurka täpselt. Siis see oli küll okei, see oli küll nagu showmäng. Mõnes mõttes, aga selge see, et ega nüüd kõik, kui palju ka jõudu ei pand Federer sellesse mängu, iga ta kaotama ikka ei tulnud. Siis seal oli ka ju, ega... Ei mänginud midagi seal ilme eksimatult. Käsid kohe Helsingis koha peal? Jaa, me käsime kohe. Eestist oli väga palju rahvast. Arvat on, et... Ja seal ma pean ütlema seda, et vaatame veel selle punkti ära. Ja... Out ja pikaks läks. 30-15, et Tallink
organiseeris nii-öelda paketina nii palju kui need piletid seal oli võimalik saada eestlaste jaoks, et seal oli ikkagi mitu sada inimest. Ja õhtul tuli siis Tallink tagasi jaa, ka? Jaa, tuli laetud tagasi, jah. Kõik oli hästi organiseeritud. Et ma arvan, selles mõttes tenniseliidul on, üldse tennisel on tegelikult vedanud, et ka eelmine president ja praegune president, et ütleme, see on väga oluline, kes tegelikult tennise liitu juhivad ja ma arvan, see finanseerimise pool ja Tallink on võimas firma, Läänemere suurim reederfirma. Ja absoluutselt on. Nii et siin ja. Me peame ka neid tänama, et mäletan eelmine aasta, kui mängis Helsingi turniiril, kui võitis Tuudis Eelat finaalis, Jürgen Sopp siis ka organiseeriti kohe operatiivselt. Sõitja, fänklubi oli kaasa elamas. Oi. Sai kätte ja see oli ilus punkt. See oli ilus punkt. Mis tal... Kas siis oli serviga? Ma ei saa ka aru, mis... Ei tundus küll, et kõik oli korrektne. Et... Aga ma ei tea, mida ta... 40-30. Nüüd ei saanud küll aru, mille see probleem. Ei, absoluutselt tundub, et noh, minul ka siit nagu Pärnust vaadatuna tundub, et tennise liit on hästi juhitud seda nii tämä juhatuse tipptasemel kui ka ütleme minune tegev aparaadi poole pealt, et tehakse on, jah, käima, tead tööd ja asja nagu paigas ja selge see, et alati võib, saab paremini teha. Saab paremini ja võib aga kritiseerida on alati lihtsam kui teha. Ja. Konstruktiivne kriitika on lubatud. Ja, jällegi see terav ründelöök ja võrku järele minek. Et... Võistlustest puudust ei ole Eestis. Ei, noh, ei mäletagi sellist aega. No, üks vahe neid 10 000 dollarise kauvinnatud turniire nagu ei olnud, aga nüüd ma tean üldse nii rahvusvahelisi, nii palju kui võimalus on teha, siis nüüd tuleb ju Davis Cupi. Kolmanda gruppi turniir tuleb Eestis federatsiooni karikat, me seekord järgmine aasta ei saanud. Aga noh, Eestis on ju päris mitmeid neid toimunud. Ja peame aru saama, et isegi kui rahvusvaheline tennise federatsioon või noh, toetab neid üritusi, siis tegelikult need eelarved on päris suured. No ei, väga hea, väga hästi. Ja nüüd on murdepall. Vastu liigutud, jah. No see oleks väga magus, et 1-0 teises seti sees, kohe kui murda nüüd alguses ära. Vastane saab ka psühholoogiline surve suurene. Täpselt. Et sealt juba tagasi tulla on, mängu tagasi tulla on nagu väga keeruline. Noh, üks asi on see ja teine asi on noh, see just see sama see klassi vahe ikkagi. No see on nii kui nii, et... Nüüd on hea serv. On nii täiesti. Aga tennis on selles mõttes ka huvitav ala, et ütleme nii, et sul võib see klassi vahe olla, aga ma ei tea, ja alati ei pruugi võita. Jaa, sa ärkad nii-öelda valel jalal ja võib isegi nii vahest olla, et üks päev vaatad on nii hea tunne ja järgmine päev vaatad ei olegi. No kuigi üldiselt tipsportlastel on nii, et kui sul on periood, kus sa oled heas vormis, siis suuri ärakukkumis ei ole. No nüüd servis ka päris korralikult. Oli küll Ivanov seal kohal. Linti tõrja vaatame. No saavad ju ka tippmängeid sellised ootmatud kaotusi, et nii Federer kui Nadal kui Djokovic kui Williams või Sharapova, et neid tuleb ikka sekka, et aga see ei tee klassi vahet nagu olematuks. Jaa, täpselt. Et on lihtsalt halb päev, jah. Igast juantsi võibolla, et see on mängijad, kellele ei meeldi suure tuulega mängida näiteks. Ja ma mäletan ühte, ma nüüd täpselt ei tule meelde, mis suurest lämmi finaal see oli, kui suure tuulega Andy Murray kasutas. Ka selline taktika mängija kasutas tuult väga hästi näiteks. Jah. Oi, super. Huvitav. Sellise viimase löögi Kanadale tegi nii kõrge, et tavaliselt kui vastavan on võrgus, siis tuleb mängida võimalikult madalalt. Ja tundub, et ta võibolla üritaski sellist lühikest krossi lüüa, aga tal ei tulnud välja löök. Ja samas tal oli küll aega palju, aga võrgutrips on ikka lööb natukene rütmist ka välja. Tasa mäng. On big game, oluline game. Seal vist
läheb pikaks, jah. Ja see, et tennise konkurents on ikkagi väga tihe, need mängijad on ju nii palju mängijad, kes ei käigi profi tuuridel ju mängimas. Ameerikas üliõpilasi on palju selliseid Euroopa ja erinevad riikideste klubide liigad ja... Jaa, tennis on ikka üle maailma uskundub populaarne, et no ja seda ka Eestis viimastel aastatel või no, ja Aasias on ka koguma populaarsust, nii et see on... Et noh, harrastajad on ju meeletult palju ja noh, sa ütlesid, et turniire, et tõesti Eestis on ju turniir igale maitsele, et seda nii tippmängijatele kui harrastusmängijatele, kui noortele, et tõesti... turniiri puuduse taha ja no kellega arend pidama. Võistelda. Kui tahad, siis võimalusi küll. Ka seeniorid on aktiviseerunud kõvasti, et nüüd ja. Tuleb muuses Eestis ja ma ei tea, kas see nüüd on lõplikult kinnitatud, aga järgmine aasta peaks tulema 4 rahvusvahelist turniiri juba Eestis, et ka Tartu peaks lisanduma kalendrisse. Jah. Pärnu vist on jätkuvalt. Pärnu on jätkuvalt, Tallinn on jätkuvalt, siis on Tallinnas Todiraba tennisikeskuses ja Tartu vähemalt esites taotluse. Minu mõeles see tennisiliidu poolt on paberid läinud teele. No olen ise kursis seniorite turniidri sarjaga. Ma olen küll suht vähe mänginud, aga nagu see koht on see, et ei jätku seeniore. Ma tean, et paljud turniirid on nagu suht vähese osavõtu arvuga. No, sa mõtled seda Eesti sisest? Ei, ma mõtlen ka rahvusvahelisi. No ja seal on seeniorite sarju. Üks põhjus on võibolla selles, et tegelikult turniiri on tulnud juurde. Balti riikides on hästi palju ja siin vahepeal sattus ka niimoodi, et nad olid nii kuidagi siis ühel ajal või mõned päevad sattusid niimoodi kattusid ja nii-öelda üks turniir hakkas teist ära sööma. Jäpselt ja no reeglina seeniorid vanus seal no, alates 40 või ja, 60 ja... on ikkagi tööl käivad inimesed, et noh, sa... Ongi 3-0 vist. Ja. Selle peale vastane uued pallid. Vastane ja selle peale näitaski emotsiooni välja. Kui tavaklient nii lööb reketiga, siis vist on õigus trahvida. Ja ka siin on tegelikult õigus. See on, just kuidas kõigi klubi on oma sisekorra eeskirjad. No, see ei ole... Aga sa mõtlesid mängus, et... Jaa, praegu neid siis lõi reketiga vastu väljakut, no et... No süüdi on alati ju reketi. Oi, topelt viga. Tähendab, jah, mitte 3-0, vaid 2-0 tähendab. See me rutasime, täpselt, jah, me rääkisime sellest, et oleneb, mis servi järjekorras oled, et võid 3-0. Ja ma just tõin selle mõtte, et näiteks, noh, me ütleme, loodame, et seda ei juhtu, et mis kui Ivanov ka praegu servi kaotaks, reegid on võrdsed, aga saad ikkagi no, saad nagu 2-1 ees, et vastane on psühholoogist ikka nagu jääb surve alla oma servi keimile asudis. Ja nüüd forseeris üle, jah. Ei, no ikka tal on natuke pea on segi. See oli nagu suht lihtne viga. Ja hoiab kõvasti tagasi. Praegu üritas platseerida seda. Lugees sisse selle palli, jah. Ja see võis olla out küll, vaatame kordu. Ivanov läheb rahulikult sinna taha pallekorja, vaat, ei näinud seda. No tundus raske, küll. Raske öelda. Raske, tundus out, aga seda ei saa 100% väita. Ta oli hästi selline rebitud pall, mis keris nagu alla, eks, et ta võis ka sisse... Lennujärgi tundus jah, et... Lennujärgi tundus läheb outi, aga ta oli nii tugev rebitud vint, oli pallin sees, et ta võis ka alla tõmmata. No aga nende sellistel turniiri challenge'i võimalust ei ole ja see challenge'i tehnika... Ma võin nüüd natuke eksida, aga ta peaks eurodes, ei nüüd ei lennanud palju üle. Varasemtel olukorras üldiselt oli Ivanovil nagu nendes olukorras õnne. Et see peaks maksma seal kuskil 200 000 euro ringi isegi. Ja, et see ei ole... Nüüd nagu just väga jõukohane. Ja, no ja. Võibolla isegi oleks. On see selline... Enne rääkisime tennise... On see nii-öelda mobiilne, et näiteks ma... no, kui välja rentida. Ma millegi pärast arvan, et
et see võib-olla võiks nii olla, aga tõesti ei oska kommenteerida. Tundub, et noh, teades tänapäeva tehnilisi vidinaid, mis on ju noh, suhteliselt väikesed ja kergesti paigaldatavad. Ja. Et... ja nüüd nägime, et jäi pehmeks ikkagi kanadalane. Ja. Ei saa öelda, et on võrku tuli, see jäi see lühikeseks see volle. Ja... Vot nüüd eriti näeme, et siin oli. Ja. Sai küll reketi vahele. Tegelikult oli kõrge pall, aga ta ei oodanud, et see nii. No, suhteliselt näo läheb. Nii. Aktiivne tõrje. No, seda servi ja no, on võimalik rünnata. Mängta sa. Me, no, nüüd ekraanile tuli seis ka. Ja. Et, ja, esimese et Ivanovile 6-3. Siin on nüüd keimid on valesti, et 2-0 on tegelikult Ivanov ees. Et, ekraanil näitab 1-0. Oli viga. Ja tegelikult Kanada tegi vale otsuse selle lõikega. Ta sai ju tegelikult nii-öelda just kui kontrolli enda kätte punkti, siis võttis tempo alla maha, ja sattus ise surve alla kohe. Ja võitmes kord eksib joostes. Ja, aga ta just eelmise löögiga andis võimalusi Ivanovile. Tõrje oli ju korralik. Edu Ivanovil. Toho. Ivanov näitab, et tema noogutas, et on õige pall. Kanadal näitab, et oli viga, vaatame kohe. Ja see võis viga olla. See võis olla. Ei pruugi, aga võis olla. Siit külje pealt on nagu raske hinnata. Aga vaatasime kordusest, et ta võis olla. Et joont tuleb vaadata ikkagi nagu piki joont. Piki joont. Või otse joone peale. Külje pealt on väga raske. Ja ei kohtunud küll kindlasti. Ma võtan praegu kordusest oli näha, et see võis olla nii ja teisit. No. Möödunud game järgi võib öelda küll, et Ivanov teeb just nii palju kui võiduks vajalik. Et ja see on näha. See on nii nagu Federer oli niemise vast. Et tal oli publikud palju üritusel. See oli Artval Arenal ja seal oli, noh, ma ei tea palju ta täpselt mahutab, aga ma pakun, et seal oli ikkagi 15 000 või siis ei käki olla. Ja. Et ikka vabu koht oli väga vähe. Ja nagu soomlastel tavaks, et selline, noh, korralik võibolla ei olnud, noh, oli täpselt nii korralikult tehtud, korraldatud üritus ja... Aga oli siis ka see paarismäng seal? Jaa, oli paarismäng, mängis paarismängus Nieminen võitis koos Teemu Selannega Peter Forsbergi ja ütleme nii, sealt ta sai võidu ja nii öelda head to head siis võitis Federer oma. Federer ütles ka vahepeal huvitav kommentaar peale esimese seti lõppu, siis võeti talt küsiti, et mis siis järgmine set on, siis ta ütles, et last set. Kuigi tegelikult Niemisel oli kaks set palli, oli ka teises setis. Väga, väga terav tõrje. Ja super tõrje. Jällegi hea serv ja veel parem tõrje. Ja, no tõrje oli maailmaklass. Mitte ainult pikkus, vaid kõik see nurk ja joone juurde. No nüüd tuli see laks ära. No 15-30 tegelikult ja nüüd täitsa vastu seina surutud on kanadalane. Teis servi keimi kaotada ta nüüd küll mingi juhul ei tohi. Jaa. Juba mitme sea serv. Kui välja tuleb esimene, siis... Ja. Nii, 30 tasa.
ja lihtsalt tempoga üle ja murdepall. Võibolla hea, et selline vastane saatus avaringis, sest siin võib loosiga igasugust vastaseid tulla. Et just nagu turniiri selles nagu sisse elamiseks on tavaliselt on hea just nendel asetatud mängijatel, et tegelikult esimene vastane oleks, noh, ei tekitaks probleeme. Jah, loosil on sellistel turniiridel noh, väga suur, suur faktor. Et tõesti võib see tabel sattuda nii ja naa, et... No. et ja noh, murabki 4-0 teises, et... Aga see on mõnes mõttes ka paratamatu, et siin ei saa midagi teha. Et... Jaa, vahest võib sattuda kohe avaringis kaks, nagu võtsin, Libietis sattus kaks turniiri järjest Sirmonti peale. Kes teab, ja. Kuhu võibolla Libietis oleks olnud suuteline jõudma. Ta on ju siin Eestis ju omal ajal Kuressaare turniiri võitis ja päris hea esimene serv oli eriti. Väga kõva, kõva servi ja... Aga jah, loos viista on siis ebamugava vastase. Ma võin lohutada ennast sellega, et kui ühel turniiril läheb niimoodi, siis järgmine turniiri ehk läheb hoopis paremini, et kui sa mängid aktiivselt, siis on juhtub nii, jah, nii pidi ja teistpidi. Jah. Tuleb lihtsalt mõnikord leppida. Out ja ei, no nüüd tundub vaikselt. Ivanov ei tee ju lihtvigu ka üldse praktiselt viimastes skeemides. Ja. Väga üksikud vead on olnud. Relva, noh, peale esimese servi muud relva nagu ei olegi Kanadal seal praegu. Oi, hoidis tagasi servi praegu, väga hoidis. Ei servin nagu lõpuni küll. Lihtsalt mängu pannud. Kiirustas võibolla natuke, jah. Mistis teda? Natuke nagu lohakas. Jaa, no seal on, seda juhtub, sa oled set ja 4-0 ees ja tundub, et vastane ka, noh, ta küll ei ole alla annud, aga ikkagi tunnetad ju ka tegelikult, et sa oled üle. Ja nüüd see on ikka nõrkuse hetk tekkida. Vastu liikumist kohe kiirelt tagasi ja ilusti liikus pallile vastu, tõusud pallile. Seal ei olnudki vastu sellel üldse aega reageerida praktiselt. 30-15. Nüüd pani natuke rohkem jõudes. Esimene serv. See oli see umbes selline serv, mida Kvitova lõi. Kanepi matchpalli ajal, jah. Matchpalli ajal lõi sellise teise servi isegi veel pehmema ja see kukkus see sinna. See kukkus vastse võrgu taha, kui ma jäti mäletan. Ei, ja minu mõelest ei. Vastu pidi ta kukkus sinna just sinna selle servi joone juurde. Aha. Et seal oleks siin pikaks minna. Et see oli veel eriti see, veel selline, jah. Noh, nagu... Noh, jah. Ütleme, ei olnud õnne lihtsalt. Ja siis pärast see mäng, see nagu muutis väga palju mängu. Ja taga oli Wimbledoni poolfinaal, eks? Jah. Seal oli ju mitte ainult poolfinaal, noh, ajalooline tulemus. Plus metsik raha patakas. See üks serv, selle väärtus oli vist mingi kuskil $250,000. Siin on muidugi nendel servidel sadades kordades väiksem väärtus. Ja nüüd oleme... Meie kraanil, Toomas, lehvita. Kui lehvita, siis võetakse pilt ära nagu praktika näitel. Jaa, no aga ja, millegi pärast... Ei tohi mitte välja teha. Et inimesed on mõelda, et kui sellises asendis 10 tundi järjest istuda, siis on päris mugav tunne. Ja.
jah , täpselt sama situatsioon , just eestkäe poolelt , kus ta jääb suunab kuidagi tagasi , hea aga ta saab selle eeskäega lõike vähemalt , lõikega mängib , aga eestkäe poolelt kuidagi liikumise pealt , jääb nagu hätta , nagu ei taluks seda tempot või , hakkab on... kohe sealt , ei suuda ära katta palli ja on lööb tema see... jaoks see löök liiga tugev . jah . nii et Ivanovil jälle game pall , oli võimalus juba varem see game ära lõpetada . suhteliselt enda kohta isegi sellise käevigastuse juures suhteliselt korraliku teise servi isegi . ja 5-0 . vaatame , kas nüüd Kranich saab siis augeimi kätte või ei saa . tegelikult ju eelmine game ju Kranich ju servis ju tegelikult korralikult , aga kaotas selle . nii palju veel , et kui see mäng läbi saab , siis kuni 10-minutise vaheaja järgi , siis tuleb platsile Kristjan Tamm , nii et me näeme täna 4 Eesti tennisisti etteastet . noh . Ivanov on ka nüüd , ütleme nii , no ma ei tea , mis asi siin peaks toimuma , et ta nüüd ei jõuaks teise ringi 16 hulka teha . kolmas mängija , kes sel turniiril eestlastest murrab 16 hulka  nii , vaatame seti statistikat . esimese servi protsent on tegelikult , jah , et ikka madal . aga punkte võidetud , aga me näeme , et teiselt servilt ikkagi Kranich võidab ainult 10% punkte , see on no . ja tal on olnud tegelikult 2 murdepalli ka , nii et ütleme , see on põhinäitaja , kus on see vahe ikkagi kolossaalne , 5-kordne . Ivanov tegelikult ei mänginudki enam . kasutas , Kranich kasutas ära servilt saadud initsiatiivi . no aga me näeme statistikat , ta peab esimese servi sisse saama , muidu tal praktiliselt punkti ei saagi võita . no pani küll kogu jõu mängu praegu kanadlane , aga . tegelikult lihtsalt , nagu ootas seda palli sinna . ja ta ootas , aga näiliselt väga lihtsalt võttis . aga mäng on juba sellises faasis , kus tulemus on nagu teada , et siin võetakse ka sellist asja nagu vabamalt . küsimus on seisus ja . et kas nüüd Kranich saab game'i või ei saa , et see on selle vormistamise küsimus , nagu öeldakse . ja on ikkagi hea see . ja noh , Ivanovil on see varu ja et ta võib isegi ühe oma servi kaotada . peaks nagu Ivanov võitma punkti . riskis teise serviga . riskis praegu jah . aga ega tal muud üle ei jää . ta saab ise ka aru , et . Servi hea servi game . kanadalased . hea serv . ja sai ikkagi jah , käe valgeks teises setis . 5-1 Ivanovile . ja nii , et kui hakkad võdelnalt võdvemalt võtma , siis jah , võid mõne natuke järgi anda . tagasi ree peale saada on teinekord väga raske . ja see esimene serv long ja ei saa . ja just nagu minu jutu kinnituseks , et . algus jutt oli see , et mäng on käes . nüüd , no eks ta peaks olema , aga .
aga ütleme niisama ta ikkagi ka ei tule, et sa pead ikka natuke, siis tuleb seda sama mängu jätkama. Ivanov on vast selle jaoks liiga kogenud mängija, et arvata, et 5-0 on juba kindlalt käes, et on ju teada juhtumeid, juhtud ajaloos tennises küll, et kus nii 5-1 ja 2 ja 0 pealt on. Ühes gameis oli Ivanov ju 30-0 taga ja tuli veel. No madal pall oli. Ja võt, see oli nagu õige nüüd passeerlööks siis. Õige kõrgus. Ja, õige kõrgusega. Ja 0-40, kolm murdepalli. Tegelikult on jah, kaks, viies, no viis murdepalli siis siis. No, kokku, kaks tükki ei realiseerinud Krainik selles setis. Tõrjeviga. 30-40 nüüd vastane aitas. Kordusest näha, ootas seda palli ja siis aeg oli küll piisavalt. Oleks võinud rohkem isegi ikkagi riskida selle serviga. Siukse seis, et ei ole mõtet ju ka mängu pikemaks venitada. Ja nii arvasi. Sai kätte see kord. Ja aga ikkagi. Tasa mäng. Üldiselt see eestke poole, kui oli oodata Ivanov lööb, et tavaliselt on täiesti hädas olnud, et selle eestke löögi see lõi isegi Kanada. Jah, aga ma vaatan ka tagaajaga ka, et ainult lõikab. Et ta ei lähe ka tempoga kaasa, vaid katsub seda tempoga maha võtta, see läbi selle lõike. Et nii teebki nagu selles kiiruses alla. Ivanovile alla ja... Ja super. Nii et oli küll 0-40, aga sõltumata sellest on Ivanov jõudnud matchpallini. Kergelt tulnud, kergelt läinud Krainiku poolt vaadates. Hea serv, aga tõri oli ka. Ja, noh, hea serv selles, et ta ei olnud piisavalt tugev, aga vähemalt siia joone peale. Väga palju loeb ikkagi löögi pikkus. Pikkus oli ju tegelikult normaalne. Jah, mõlemil oli serv hea pikki, oli tõri aga hea pikk, et sealt Ivanovi iga tulik, et ta võibolla ei oodanud nii pikka. Vaatsed, pool tööd tehtud serviga, aga nii ei olnud. Ta nagu lootis, et see serv on juba... Piisav. Jah. Väga rabe löök. Teine matchpall. See ei olnud kudagi nagu lõika koht, et siin on negatiivselt Krainik mängima. Jah, ja miks ta siis eelmine kord nii? Absoluutselt, tundub, et see löök on nagu olemas, aga võibolla ei ole piisavalt kindel, et teda... No praegu üld kaotada midagi, aga minust ta võiks kõiki punktid juba praegu nii mängida, et kaotada ei ole ka tasamängu peal. Tead sa, kui vana mängu on, see on Krainik? Ma vaatsin 23 oli vist. Jah, no siis peaks... Siis vanuseks võiks nagu natuke rohkem olla. No see esimene serv üldse ei tule välja. Ja turniiri edenedes võib see küll olla selline ahilu ja otsustav moment, ta ei saa, ei segab see käsi ikka servimest.
ai , ai , ai , see oli valus . jah . murdepall . oli juba kolm järjestikust murdepalli Krainikul selles game'is . ütleme nii , et Krainikul oli siin natuke õnne ka jah , sest et see pool on süvendis punktil jah . mängib tempos küll Krainik . aga nüüd tegi aga seda rumalus. Kindlust nagu ei ole jah , et üks löök tuleb välja , siis järgmine kohe on . ei ole väljaku peal . no täitsa kõver asend oli ka seal , ei tabanud palliga korralik . kuidagi ei saa nagu löögiks asendisse Krainik , et mulle tundub , et mis takistab nagu löömast . tennismäng toimub küll kiiresti ja aga aega väga palju jah . aega palju ei ole , aga vaatab , et sellele peab olema keha ikkagi nagu kehaase kontrollitud , et kui keha kuhugi kaldub või kukub ette või taha , siis ei ole võimalik ka nagu täpselt lüüa . ja kolmas matš palli Ivanovil . oi , oi , oi , oi . Ivanov tahab veel harjutada . ja aga see löök ka , vaata millist võrku läks ikka täpselt sinna vastasele suht kätte ja . mäng tasa . selle mängu pikim game . ja ma ütlesin , see ja. Pall on raske , raske jah , Ivanovil veel ja. Eriti kuidagi ja aga noh , peab au olema , selle punkti mängis ka , aga no täitsa korralikult . selline lõige sinna servikasti on üldse ebamugav pall , et seda nii omast kogemusest . esiteks sa oled sunnitud võrku tulema . tead , et võrku tulemiseks noh , üldiselt pead võimalikult ebamugavasse kohta vastasele panema , nii murdepall jälle Krainikul . sa pead seda palli nagu paraga katma ja rebima või noh , nagu ja. Jah , et tuleb võrku ja nii oligi arvata . no Krainik ei oota , ma ütlen , mis Ivanov ette võtab . no ta lõi jah ja. Siia välja platsist . tasamäng . no see ongi mängu kõige huvitavam game kusjuures ka mängulises pooles . Ivanov on selle game'i huvitavaks teinud oma kahe sellise . jaa , ta on ise teinud selle . võidetud . võidetud game peaaegu jah . aga tegelikult vot siin oleks olnud seda raisma stoppi vaja , ma ütlen selles , et võib-olla isegi oleks võinud . see oli stoppi koht küll jah ja. Sest tegelikult ta pole ju löönud neid mängus , see oleks kindlasti üllatav . ja see oleks üllatav täpselt olnud mm. see nagu stopi mõte ongi , et pole ootamatu . eduseisus ka oled üldiselt noh mängus . jah , jah , oli koht nagu riski võtta ka . ja juba mitmes murdepall jah , siin selles game'is on Krainikul neid väga palju olnud . kehasse tuli see pall , vaatame kohe kordusest , kas see , näeme kordust . jaa , nii  ja kehasse ta pidi ära liikuma , oli jälle asendist väljas ja ei olnudki võib-olla nii tugev serv , aga selline . tasamäng . ta nagu Ivanovi nagu oleks , ta näeb , ta nagu tüdinenud , et no kas saaks selle . see mäng ükskord läbi mm-hmm. . ja see oli tunda , et see võib tulla , see topeltviga siin praegu . ja käsi annab tunda , ilmselgelt hoiab , aga ise teeb selle game'i pikaks . võttis sideme ka pealt ära , küünarnuki pealt .
Ma vaatasin ka, et Viga. Viga. Hästi mängitud punkt. Tasa Ivanovi poolt vaadatuna. No terve käega oleks see game raudselt läbi olnud juba. See on spekulatsioon, aga siis oleks serv oleks siin mõne servi ka ära teinud. Üks üritab veel elus püsida, teine võtab kaua, see jama jätkub. Ma isegi ei ole kokku lugenud, see on vähemalt mingi 7. Murde pall ka nadalas. Võtab palli ära, nüüd on paus teise servil. Õnneks mitte väga suur paus. Ai, ai, ai. Ja 5-2. Kolm match palli on olnud. Nii ta on tennis oma parna, et iga punktiga hakkab mängu uuesti. Ja kui Krainiku, vaadates Krainiku eelmise game just seda servi, viimas kahes gameist ta küll ühenedes kaotas oma servilt, aga ta nagu servi, see esimene serv, kui välja tuli, oli päris korralik, nii et siin ta võib veel noppida. Saab veel harjutada. Ja tegelikult sellisest lihtsast positsioonist koha pealt pole ju Krainik praegu selles keemis ju tegelikult üks vigu ei teinud, et need vead tulid, noh, nii-öelda, nad olid nagu sunnitud vead. Selles mõttes, noh, peab talle kau andma. Üritav. Ja noh, see spordimees peabki üritama lõpuni. Väga palju vist siinsetel turniiridel Kanada mängijaid või Ameerikast? Ikka Ameerikast ainult üks, aga Kanadast on siin ja vist ei väga palju ei ole, aga minu arust oli kas kaks või kolm meest, aga noh, ütleme ikkagi suhteliselt palju arvestad nii kaugelt mandrit. Jaa, aga ma noh, mõtlen, just et Euroopa turnee ja või... Et need 10 000 on sellised turniirid, noh, mida toimub. No praegu on nii paljudes kohtus alates paljudes kohtus, jah. Ja ma ei tea, kus veel. Kas... Mitte küll siin ei pool saarel vist, aga... Et kas on mõtet nii kaugele sõita selleks, et toimub ju neid ka Põhja-Ameerika mandri pinnal. No, võibolla siin võibolla, me ei tea, mis siin võib veel taustaks olla, et seal võib mingid muud eesmärgid ka olla. Võibolla tahavadki külastada ja näha, et kes teab, võibolla keegi on kiitnud. Muu siis ju Kanadas elab, noh, ma ei usu, et nüüd suhtled omale ja teed retsept näiteks. Jah. Kunagine. Eesti ta küll on sinust... Teet on minust noorem, jah. Jah, et sa vist väga taga nii... Ei, ja meil on vist lausa 5 aastat. Jah, et sa taga nagu väga... Sina ju põhimõtteliselt ikkagi ju täiskasvanute klassis ju praktiselt ju... Mina täiskasvanud, jah, ei suurt ei mänginud, et... Aga mitu meistritiitlit sul on? Minu meistritiitlit pärinevad varajases nooruspõlvest. Ma saan aru, aga neid on ikka. Jah. Seda ei saa ju mainimata, et... Ei saa. Et meil ei ole siin suvalised inimesed kommenteerimas. Et selles mõttes mina olen palju väiksem spetsialist kui sina. Võibolla lihtsalt see kommenteerimise kogemus on suurem, aga... Et nad pärinevad vanusest 12, 14 ja 16. Sa olid vist Holteriga konkureerisid päris. Minu jaakaaslased olid siis sama aasta mängumehed olid Anders Ostinski võibolla kõige. Jaa, Eesti meister olnud. Ja kindlasti ka Pärnust pärit Eerik Holter. Jaa, see oligi hea, et kaks pärnakat. Jaa, ja aasta noorem oli Ringonu Karolin näiteks ja aasta varem on Jaak Isak. Päris ju korralik pead. Ja 2 aastat vanem oli siis Ain Suurtal.
aga Teet Rätsep oli siis selle Mart Petersoniga ja Peterson ja Võsand ja Aivo Ojasalu sealt, ja. Sealt põlvkonnast, kui ja. Nii võib öelda. Et... Nii palju võin öelda, et Jaak Isak ja Ain Suurtal, keda sa mainisid, ja paaris mängus ka koguni Nõukogude Liidu hõbe ja. On nende kontos. Aga samas jälle vist meeskonnana Võsand, Ojasalu, Rätsep, Peterson, kas Patakiaadi kuld või? Võt, ma ei oska, sa mõtled noorte... Ei. Täiskasvanute mitte. Kolmas siis koht. Ikka minu teada kolmas või neljas koht oli. 86. Aastal Moskvas ma ise käisin muideks vaatamas neid mänge. No ikkagi. Jaa, väga kõrge, jaa. Ja. See oli see turniir, kus Võsand võitis muideks Aleksander Volkovi. Jaa. Ja siis mõni aasta hiljem võitis ka Volkovit Tallinnas toimunud liidumeistrivõistlustel veerandfinaalis. Volkov oli teatavasti ka korra maailma esikümne mängija. No nii. Kaks matchpalli jälle Ivanovil. Ei tahtis kohe ära lõpetada ja. Ja no ühtepidi sa pead seda aktiivselt tõrjuma ega seda sellist servi aga. Aga mängu sellist käiku arvestades oleks üle piisanud ka sellest mängupanekust. Ka vist palli natuke kehas, et. Ja ta näitas seda ja. Oho, see oli nüüd üllatus. Vastane otsuses võrku tulla matchpallilt. Väga tihti ju, ma ei tea, siin mängu jooksul paar üksikut korda on olnud kanadalane käinud võrgus. Tunnetas hästi ära, et see pall läheb pikaks. Mina ise olin omal ajal eriti sellise aktiivse mängustiili. Jaa, sa oled ja võrkutungi. Võrkutungi, noh, et ka ulatuse kasv on selline, mis seda nagu võibolla, noh, annab teatud eelise võrkust. No, tennis oli ka palju selles mõttes, oli ei tõrjutud võibolla nii hästi puureketid ja ütleme, see aeg oli selles mõttes natuke teine, siis käidi ju, kui sa vaatad kas või Wimbledoni, no seal on küll muru muudetud aeglasemaks. Vaatame punkti ära, kas saab veel järjekordse matchpalli või ei saa, Ivano. Jaa, see ja oli väga hästi lõpuni välja mängitud. Jällegi nii kui Ivanov läheb eeskätt krossi ja tuleb krainikul lüüa seda eeskätt. No kuues matchpall. Ja siis oli jah see Serbia volley. Kuigi jah, et praegu vaadates, noh, kas see videot on sumale mängisid Borg ja McEnroy, siis võrreldes tänase mängu, see on nagu aeg luugis. Isegi McEnroy või see Borg, kes ei olnud niisugune nagu võrguhunt, käis nagu väga tihti võrgus võrreldes praeguste mängite. Muuses see Federer ongi jäänud üks sellised, ongi üks aktiivsemaid võrgus käijaid kaasa ja tennisistidest. Oli ka vist Radek Stepanek, kes on selle võrgumängi, aga ma ei tea, kuidas ta nüüd... Ta vist ikka veel mängib ikka. Ta kogu aeg on nagu lõpetamise äärel olnud, aga... Jah. Oi, super. Ja no nüüd lahendas olukorra ilust ära. 7. matchpallil Vladimir Ivanov alistab Kanada esindaja Pavel Krainiku. 6-3-6-2. Ja nüüd annab Ivanov kätt eelmises mängus Tallinnas. Käepigistuse osaliseks ei saanud puki kohtuniks, aga nüüd sai nii, et taastatud on ära leppinud. Vahepealne arusaamatus on nüüd unustatud ja kõik on korras. Tänan siin, Toomas, et tulid kaas kommenteerima. Ja tänan kutsumast. Ja üritame veel kutsuda ja ma arvan, et sa saad aru, et see asi ei ole üldse nii hull. Ei, et vastu pidi meeldiv kogemus. Egert Meieril oli, kui tema kommentsi ütles, et algul ma ise nägin, et käsi või see jalg lausa värises natuke. Ma ütlesin, et kuule, et ega see ei ole ju seis, ei, et vasta selle match palli, et see on palju lihtsam olukord. Nii et suur tänu veel kord sulle ja ehk siis võibolla siin Pärnus, kui eestlased jätkavad samas vaimus, siis ehk on veel sul võimalus mõnikord ja. Tulla kaasvestlejaks. Ja nüüd nagu ma ütlesin, väike paus tuleb. Ja siis saame Kristjan Tamme esitust jälgida. Aitäh!